Саха тылын уруога, тэтэрээппитин арыйдыбыт, чыыһылабытын суруйдубут. Тохсунньу ыйын 23 күнэ кылааска үлэ. Буочарбытын тупсарабыт, кэриэн ымыйа курдук кэккэлэһэ олордулар. Бэтиини кыраһыабай буочарбытынан ыксаабаккабыт эрэ устабыт. Ааспыт уруоктарга барбыт темаларбытын хатылыахпыт. Оҕолор, этии диэн тугуй? Этии диэн киһи саныыр санаатын саҥаран биллэрэр. Саҥарар саҥабыт этиилэртэн турар. Этии тыллар ситимнэриттэн үөскүүр. Сурукка этии улахан буукубаттан саҕаланар, туочуканан, ыйытыы, күүһүрдүү бэлиэтинэн бүтэр. Ол аата этии. Этии хас араастааҕый? Этии үс араастаах: сэһэн этии, бүтүүтүгэр куоласпыт намтыыр уонна ыйытыы, күүһүрдүү. Ыйытыы уонна күүһүрдүү бэлиэлэргэ куоласпыт үрдүүр. Бүгүн биһиги этии тутаах чилиэннэрэ диэн теманы барыахпыт. Этиигэ кими эбэтэр туох туһунан этэри көрдөрөр тутаах тыл туһаан дэнэр. Туһаан туһунан туох эмэ диэн кэпсиир тутаах тыл кэпсиирэ дэнэр. Туһаан ханнык боппуруостарга эппиэттиир этэй? Ким уонна туох? Онтон кэпсиирэ ханнык боппуруостарга эппиэттиирий? Тугу гынар уонна хайыыр? Холобурдары көрөбүт. Хара былыт халлааны сапта. Туох? Былыт. Тугу гынна? Сапта. Былыт туһаан, кэпсиирэ сапта. Саргы уонна Люба үрүмэччи коллекциятын оҥороллор. Ким? Саргы Люба. Бу туһаан. Саргы Люба тугу гыналлар, оҥороллор? Кэпсиирэ. Туһаан уонна кэпсиирэ этии тутаах чилиэннэрэ. Учебникпыт сирэйин төрдүн биир арыйабыт, бастакы эрчиллиини оҥоробут. Төрдүн иккис сирэйи арыйабыт, иккис эрчиллиини, үһүс эрчиллиини оҥоробут. Дьиэҕэ үлэ, учебникпыт төрдүн иккис сирэйин арыйабыт, бэһис эрчиллиини оҥоробут.